Up. Side. Down. Shake it to the left. Shake it to the left. Shake it to the right. Turn, turn, turn. Turn, turn, turn. Turn, turn, turn. Turn, turn, turn. Dance. Ano galing nasaot na nila ang mga usos mo? Dance. Then, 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 Pretty then. little baby. Sige ka tayo sa O, sit down, sit down. Sit down. Pipigwin ka. Ano pigwin siya? So, una pa nakakanta. Forward na, forward. Up. Okay, next Side. Down. Next naman. Tilakat na. Go na. Finish ka na. Next naman. Next. Pide. Ito naman si Kwan. Hindi ko ako. Wala siya. Sino ngalan niya, Day? Si Lucas. Lucas. Bukan, ini siya daw ano? Dabutiti. Patay po. Lugar naman sa lugar. Asa na pa na eh. Dubusok! Dabusog Di na isang brown ko ato, Day. Hmm. Day, ang brown ko ato. Tulog. Uy, balik. Paasa. Sawan ni Marie. Arms forward. Brown. Ginang, lalo na yung Day ginang. ko ang brown kay ginag. Arms forward na Arms forward. Up. Side. Down. Wala tabayang magiliw ha. Arms forward. Up. Side. Down. Kailangan mapasi, tanay. Andes ka mo pang mitik. Diba? Arms forward. Ikaw na, be. Arms forward. Up. Side. Down. Masaot ka nga natindog. Den, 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 den. Dali, karoon ka na. Ikaw naman. Next naman, be. Hindi siya kayo yung mga Arms forward. No, stand up. Anong name? Ano yung name ni Day? Si Brigada. Waffle. Arms forward. Ito tamaran kayo mo, Arms forward. Up. Side. Oh, si Waffle. Down. Sit down na, sit down. Sit down. Sit down. Hindi ka rin ma-adapt mo. Arms forward. Kailangan na screening ka mo, anay. Kaya para madala mo sa bakulod. Arms forward. Tadlong kid, straight. Arms forward. Up. Side. Down. Ikaw na lang, be. Arms forward. Arms forward. Ikaw. Up. Tadlong ay. Wala kapoy-kapoy sa mga ido. Up. Side. Down. Mano ka, mahapa ka, ano, mali ba mo ka na? Or, maamo ka na? Mahapa. Diba? Stand up na tatlong, stand straight, good. Stand straight. Very good. Stand straight. Maidog ka gidya, ginadikit ka gidya yan. Umbad, sa tiles ka gidya, oo. Stand straight. Up. Hindi may bitik siya. Digili? Sige, butangin na sa Ariris, kini-kini. Dito na